Watoguna, boru bere ibebere se-Kota Batam. Jadi alani on ma haroronami mangadopi gokhon dohot joujoumuna i. Ala tangkas do huboto hami, ia hamuna anggota na aktif, i ma di punguan Watoguna se-Kota Batam, secara khusus ma i di sektor Sagulu. Alani do amangboru, na parjolo dohononnami, selamat menempuh hidup baru ma tu bere nang ibeberenami. Di bagasan sadari on, naung dipaloas Debata hamuna na gabe sada rumah tangga. Asi ma roha ni Tuhan, sai manongtong ma pasupasuna i di tongatonga ni rumah tanggamuna. Mian ma holongna di hamuna arian nang borngin. Dijagai Amanta Debata ma hamuna, tarlumobi ma dilehon ma angka ni pinarsinta ni rohamuna, humatop ma hamuna dililiti andormuna. Las on ma tong hatanami anggota punguan. Adong do anggaran dasar, anggaran rumah tangga na sian punguanta. Jala tangkas do hatohononnami, ndang na gabe holan kesepakatan ni bona i, alai kesepakatan ni saluhutna do i. Alani do amangboru, molo anggaran dasar sian punguanta, sian Watoguna se-Kota Batam, pasahatonnami ma annon berupa ulos. Amangboru, hami mandokkon unang pola ibereng hamuna sian hapal ni ulos manang na ganjang ni ulos on. Alai parhitean ni punguan Watoguna ma on pasahathon tangiang tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu ulos ma Tondi ni Debata mangulosi bere nang ibeberenami on. Nang sian hita pe, sian sektor Sagulung, amangboru, adong do tong anggaran dasar molo masa angka ulaon sisongon on. Na pataridahon ma tutu na dohot do punguan marlas ni roha di ulaon na taula di bagasan sadari on. Asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean, diholei ma i sahat tu Tigaras. Nunga rap hita manat sion, nunga sahat di bagasan sadari on, dipasupasu parbagason ni berenami nang ibeberenami. Asi ma roha ni Amanta Debata, marhitehite tangiangta, sahat ma rumah tanggamuna, rumah tangga na gok gabe sian Amanta Debata, tarlumobi ma pasupasu na sian Amanta Debata. Emma tutu. I na ma na boi hupasahat hami songon tanda ni silas rohanami sian punguanta Watoguna se-Kota Batam. Mauliate ma. Di hata na uli, hata na denggan, naung sahat tu borunami dohot parumaennami, i ma pahompumuna na dua. Rajanami, raja bolon, tulang na burju. Molo tung pe hupadua hali hami mandokkon. Didok na tuatua, ndang sundat inna pudun, ia so sangkot gabe palia. Ndang sundat inna uhum, molo tung pe sibaenon na so sada dia. Tulang na burju, tulang na basa. Molo tung pe tangan na surduk dalannami manjalang hamu, ndang tarbaen hami tanganmuna marbungabunga. Molo tung pe holan rohamuna i boi hubaen hami marbungabunga, marhite na ro hami manjalang hamu, uli las ma roha ni tulangnami saluhutna. Gabe jala horas. Ia, pinta hamu ma gondangmuna, tulang na burju. Ia.